sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Si Jesus nakagurangnan, naghanaw kan sa indang mga bitis, asin nagsabi sa inda, ining halimbawa itinatao ko sa Indo. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Kagurangnan ikamahanaw, mahanaw kan sa muyang mga bitis, si Jesus nagsimbag sa inda. Kung dai ka magpahanaw sako, dai ka angay sa sako. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Kung ako sa Indong maestro, naghanaw kan sa Indong mga bitis, kamo man dapat magpahanaw-hanawan, nganing maaraman nin gabos kamo disipulos ko. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. And family, June and Marian Penetrante and family, Franz and Elfa Floresi, Bong and Cherry and family, Mr. and Mrs. Cleto Lurine Lastelia and family, Vic and Vince Bailon, and Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Ang misa po ngunya na hapon, idinudulot kan mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Jeanette Calma, Eric Escoren family, Sernal Malasarte family, Mary Ivy Nacario, Araceli Audal, Boyet Audal, Mrs. Norma Arroyo and family, Engineer Sunny G. Del Parto, Mr. and Mrs. Jaime Atoli Jr. and family, Mr. and Mrs. Ronald Aforong and family, Mr. and Mrs. Carlos Rule and family, Regala Marpori family, Segovia Rillion, Mrs. Lilia Tercero and family, Corazon Pandes, Asin
James Gerard Manawis. Misa petisyon para sa safe travel dulot ni Salvacion sa Pinoso, Hakem and family. Para sa kapahingaluan ka mga kalag sa purgatorio dulot ni Gregorio Retreta. Misa petisyon dulot ni the Mr. and Mrs. Alvin Fernandez and family, Johnny Valdez, asin Saldo Lumeda family. Misa petisyon for Albert George Emmanuel, dulot ni Rosalind Bersabe. Special intentions, dulot ni Derek, Makayla, and Aiden. Misa pasasalamat, dulot anonymous. Misa kumon, dulot ni Sally Nunez and family, Jeff Catherine Piscadera, asin ni Herminia Oxiano and family. Mga kalag ni Alejandro E. Beatriz, dulot kan Vasquez Ballester family. Mga kalag ni Amador E. Concepcion, dulot ni Dr. Steve Ueda and family. Kalag ni Anselmo Jr., dulot kan Villarreal family. Kalag ni Cheryl, dulot ni Nornito Pastoral Jr. Kalag ni Clara, dulot ni Gregorio Retreta. Kalag ni Clara, dulot ni Elma Tataroen family. Misa Comon, dulot ni Althea Vargas, asin kan Regala Marpori family. Kalag ni Corazon, dulot ni Caroline Malabanan and family. Kalag ni Cynthia, dulot ni Mr. and Mrs. Roman Penetrante Jr. and family. Kalag ni Daisy, dulot ni Jinggoy Morasa. Mga kalag ni Emilio A. Maximo Jr., dulot ni William Bicaldo. Kalag ni Esther, dulot ni Mrs. Nilda Guases and family. Mga kalag ni Jeronimo A. Mercy, dulot ni Mary Joy Belgado and family. Mga kalag ni Gregorio Jr., E. Agnes, dulot kan Regala Marpori family. Kalag ni Jesus, dulot ni Mary Ivy Nacario. Kalag ni Jose, dulot ni Hasmin family. Kalag ni Julio, dulot ni Herminia Oxiano and family. Kalag ni Juvie, dulot ni Althea Vargas. Mga kalag ni Leonor E. Rosito, dulot ni Imelda Ireno. Kalag ni Manuel, dulot kan Fortuno family. Mga kalag ni Maria E. Winifredo Sr., dulot ni Nazaria Idroso. Kalag ni Mary Shane, dulot ni Jocelyn Ganalon and family. Mga kalag ni Maximo E. Filomena, dulot ni William Bicaldo. Misa Kumon, dulot ni Nineta Fortuna and family. Misa petisyon para sa successful operation and fast recovery of Prospero Reyes, dulot ni Mrs. Marilyn Acabado Reyes. Kalag ni Fe, dulot ni Mr. Lope Fornoles and family. Mga kalag ni Helen A. Joey Mariano, dulot kan Sergio family. Misa petisyon, dulot ni J. Nunez Carrera. Misa Comon, dulot ni Maria Lanozo. Mga kalag ni Corazon E. Leonard, dulot ni Elizabeth Remigio. Kalag ni Monica, dulot kan Nargoza family. Kalag ni Purificacion, dulot ni the Mr. and Mrs. Wilmore Cuadro and family. Kalag ni Rosario, dulot ni Mrs. Lydia Astebe. Kalag ni Chudoro, dulot ni Raymond Ibo. Misa Comon, dulot ni Lilet Manawes and family. Misa Comon, dulot ni Rose Satian and family.
sa Indo. Si Jesus nakagurangnan, naghanaw kan sa indang mga bitis, asin nagsabi sa inda, ining halimbawa itinatao ko sa Indo. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminootan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Kagurangnan ikamahanaw, mahanaw kan sa muyang mga bitis. Si Jesus nagsimbag sa inda, kung dai ka magpahanaw sako, dai ka angay sa sako. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminootan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Kung ako sa Indong maestro, naghanaw kan sa Indong mga bitis, kamo man dapat magpahanaw-hanawan, nganing maaraman nin gabos kamo disipulos ko. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminootan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Itinatao ko sa Indo, magkaminootan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Si Jesus nakagurangnan, naghanaw kan sa indang mga bitis, asin nagsabi sa inda, ining halimbawa itinatao ko sa Indo. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminootan kamo, siringkan Diyos, maray na hapon sa ito mga tugang. Nagkatiripon kita ngunyan sa pagsilibrar kan Huwebes Santo, kan pamanggi kan kagurangnan, na may temang magkaminuot-muotan kamo.
Anhuring pamanggi kan sa tuyang kagurangnan, sarong pagpreparar, asin sarong pag-antisipar, kan maabot na pagpasakit niya. Ani Eukaristiya, na itinao sa tuya kan banggi, na siya pinasalauiban, simbolo o sakramento, kan pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Sa pagsilibrar niya kan Paskwa, kan mga Hudiyo, tinawaan niya ini nin bagong kahulugan. Puon ngunyan, siya ang korderong iaatang, ang kordero na nagpapara kan kasalan kan kinaban. Ini ang sakong hawak, ini ang sakong dugo, si Kristo na satong Paskong inatang. An Eukaristiya na inapod niya tong agape, sarong bangketi nin pagkamoot. Sa pagsilibrar kan bangketing ini, kita nakikisumaro, bako sana sa kagurangnan, kundi siring man sa satuyang kapwa miyembro sa hawak ni Kristo. Sa pagtaon niya to, kantandanin katuninungan, inilugod maging tunay na tanda kan sa tuyang pagkamuot sa lambang miyembro kan simbahan. An makakaibahan po niyato sa pagsilibrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Albert S. Orilio. An sa tuyang kora paroko, matindog puan gabos, asin maugman niyatong awiton an awit sa pagpuon. Dapat niya tong ipag-ugma ang krus ni Heso Kristo, kaguranan ta, na nagtubos sa tuya, yaon sa iya ang kaligtasan, asilan sa tuyang buhay. Dapat niya kong ipag-ugma ang krus ni Heso Kristo, kaguranan ta, na nagtubos sa tuya, yaon sa iya ang kaligtasan, asinan sa tuyang buhay. Dapat niya tong ipag-ugma ang krus ni Heso Kristo, kaguranan ta, na nagtubos sa tuya, yaon sa iya ang kaligtasan, asilan sa tuyang buhay. Dapat niya tong ipag-ugma ang krus ni Heso Kristo, kaguranan ta, na nagtubos sa tuya, yaon sa iya ang kaligtasan, asinan sa tuyang buhay. Dapat niya tong ipag-ugma ang krus ni Heso Kristo,
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ang pagkamot kan Dios asin na pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Matugang ngunyan Huwebes Santo o popular na inaapod na Monday, Thursday. Monday gikan sa tataramo na Latin na mandatum. Ngunyan pinapagirumdum kita kang pinakaurog na tugunin kagurangnan an tugunin pagkamuot. Asin iyan sa iyang ipagpapahiling o ipapahiling sa paagikan pagtaukan sa iyang sa diri sa Eucharistia asin sa konkretong paagi sa paagikan paglingkod na pinagre-representar kan sa tuyang gigibuhon na paghugas nin bitis kan mga apostoles. Asin ang Espiritu na kung saan kita nagkatiripon ngunyan bilang pagsimbag, tanganin kita man siring kay Kristo, mamuot sa kapwa sa paagikan paglilingkod. Matugang akontaan sa tong mga kasalan, tanganin magkanig kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kinangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang katulungan, Sa mga taong manahayan mo. Inuumaw ni ka, inurugyaw ni ka, Sinasamba ni ka, pinapanguraway ni ka, pinapasalamatan ni ka. Purihin ka, nagula mo, kamurawayan. Nagulang na Diyos, Adeng Rito, Diyos Ama, magkakamay.
kasanaan kagurangan, ikasanaan urog kalangka. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos, namimibi kami, warasan sa mong nakikisumaro kan urog ka banal na pamanggi, kuno arin ang bugtong mong aki, bago nagdusay kan sa diri sa kagadanan, nagwalat sa simbahan sagkod paman, kan bagong sakripisyo, asin bangkitehan sa iyang pagkamuot, tanganing gikan sa urog kadakulang misteryo, magsakdo kami kan kapanoan ng pagkamot asin buhay. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Kan panahon ni Kristo, ang mga Hudiyo nagselebrar kan Passover o pag-agi siring sa kinaugalian. Sarong kordero ang binubuno, asin may dakulang pamanggi, sa laog kan sa indang paghali sa Ehipto, kung saan sindanagin uripon. Sagkod ngunyan, ini sa indapang ginigibo, susog sa tradisyon kan mga Hudiyo. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Duman sa daga nin Ehipto, an kagurangnan nagsabi ki Moises asin ki Aaron. An bulan na ini para sa Indo, iyo an enot sa gabos na bulan. Sabihan nindo an bilog na banwaan nin Israel. Sa ikasampolong aldaw kan bulan na ini, lambang saro, kumua nin kordero para sa lambang pamilya. Kun an pamilya sadit, malata dai makakaubos nin sarong kordero an lalaki, makiayon sa kataid niyang harong, sosog sa bilang kan mga tao. Dapat na maisihan nguna an kayang makakan nin lambang saro, tanganing mabilang kun pira katawo an maninigo para sa sarong kordero. An kordero, kaipuhan na daing digta, lalaki na may 100 taon na, kuahon ini sa mga karnero o sa mga kanding, laumon saggod sa ikakag-apat na aldaw kan bulan. Pagkahapon kan aldaw na iyan, bunoon kung tiripon na ang bilog na banwaan nin Israel. Ang dugo sa indang kuahon, ilahid sa 2 poste, asin sa itaas kan pintoan kan harong na sa indang pinagkakakanan. Sa bangging iyan, kakanon ang laman na inasal sa kalayo. Kakanon kaiba ang tinapay na daing levadura, asin mga doot na mapait. Arog kamo kaini pagkakan. May bukos sa habayan, may sandalyas sa bitis, may sugkod sa kamot. Kakanon na madali, taiyo ini ang pag-agi nin kagurangnan. Sa bangging iyan, malibot ako sa daga nin Ehipto. Gagadanon ko ang gabos na panganay sa daga nin Ehipto. Tawo asin hayop, asin sa kuyang papadusahan ang gabos na mga anito sa Ehipto. Ako ang kagurangnan. Ang dugo, magiging tanda sa mga harong na sa indong pinag-eerokan. Kung mahiling ko ang dugo, lilihisan ko kamo, asin makakaligtas kamo sa maraoton na padusa
na sa kuyang ipapadara sa Ehipto. An aldaw na ini, girumdumon nindo, asin ipaglehe siring sa pintakasi, nin kagurangnan. Gigibohan nindo, an aldaw na ini, bilang pintakasi, sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial ang simbag sa tuyang aawiton. Sa tuong kalis nin bendisyon, iyuan pag-ako kandugob nin kagurangnan. Sa tuong kalis nin bendisyon, iyuan pag-ako paano akong makakabalos sa kagurangnan kan sa iyang pagkamarahayon sa kuya? Sa kong iitaasan kalis nin kaligtasan, aapudon ko an ngaran nin kagurangnan. Sa tuong kalis nin bendisyon, iyuan pag-ako magayon sa mata nin kagurangnan, an kagadana nin sa iyang mga banal. Surugoon mo ako, kagurangnan, surugoon mo. Hinubad mo ang nakakagapos ako. Sa tuong kalis nin bendisyon, iyuan pag-ako kandugo nin kagurangnan. Madulot ako nin atang bilang pasalamat. Aapudon ko an ngaran nin kagurangnan. O utubon ko ang sakong panuga sa kagurangnan sa atubang kan bilog niyang banwaan. Sa tuong kalis nin bendisyon, iyuan pag-ako kandugo nin kagurangnan. Sa tuong kalis nin bendisyon, iyuan pag-ako kandugo nin kagurangnan. Sa lambang selebrasyon kay na Eucharistia, sa tuyang ginigirumdom ang pagkagadanin sa tuyang kagurangnan, an sa tuyang misteryo Pascual, na inatang nin Diyos, tangani na kita iligtas sa kauripnan kan kasaklan. An selebrasyon kan Kristiyanong pag-agi, maging lugod sa rong paagi nin pasasalamat, asin pag-umaw sa Diyos, na nagligtas kan sa tuyang mga kamagurangan, asin sa tuya man na hali sa kauripnan nin kasaklan, pasiring sa kaligtasan. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Inako ko hali sa kagurangnan ang itinukdo ko sa Indo. Nakanbanggin na siya pinasaluiban, kinuha ni Jesus na kagurangnan ang tinapay. Nagpasalamat, binaak asin nagsabi, ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Gibohan nindo ini sa pagrumdom sako. Siring man pakapamanggi, kinuha ang kalis asin nagsabi,
An kalis na ini, iyo an bagong tipan, nin sa kuyang dugo. An lambang pag-inom nindo ka ini, gibohon nindo sa pagrumdom sako. Kaya lambang pagkakanindo kan tinapay na ini, asin pag-inom kan kalis na ini, ipinagrorokyaw nindo an kagadanan nin kagurangnan, sagkod na siya bumalik. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Bagong tugon itinatao ko sa indo, magkaminuotan kamo, siringgan pagkabuok ko sa indo. Bagong tugon itinatao ko sa indo, magkaminuotan kamo, siringgan pagkabuok ko sa indo. Bagong tugon itinatao ko sa indo, magkaminuotan kamo, siringgan pagkabuok ko sa indo. Sugon itinatao ko sa indo, magkaminuotan kamo, siringgan pagkabuok ko sa indo. Tugon itinatao ko sa indo, magkaminuotan kamo, siringgan pagkabuok ko sa indo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imo nga espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Besperas na kan Pasko, aram na Jesus na duminatong na an oras na siya mahali sa kinaban, asin mapuli sa Ama. Namutan niya an sa iyang mga pinadangat na uya sa kinaban, asin namutan sagkod sa katapusan. Sinda namamanggi, ipinasabong na kan demonyo kay Judas Iscariote, napapasaluiban niya si Jesus. Aram ni Jesus na angabos na bagay, tinao nin Ama, asin sa iyang kamot. Araman niya, nagikan siya sa Diyos, asin sa Diyos mapuli. Nagtindog, hinali an alikboy, asin ihinagkos an tuwalya. Linagan din tubig an planggana, asin nagpuon paghanaw kan mga bitis kan sa iyang mga disipulos. Pinahidan kan tuwalya na hagkos niya. Pagdulok ki Pedro, ini nagsabi, kagurangnan, ikamahanaw kan sa kong mga bitis. Si Jesus nagsimbag, an ginigibo ko, dai mo masasabutan ngunyan, masasabutan mo ngapit. Nagsabi si Pedro, sagkod pa man, day kamahanaw kan sa kong mga bitis. Nagsimbag si Jesus, kung dai ka magpahanaw sako, dai ka makakaiba sako. Si Simon Pedro nagsabi, kagurangnan kung siring, bako sanaan sa kong mga bitis, kundi an sa kong kamot, ansin an sa kong payo. Si Jesus nagsimbag sa iya, ang nagparigos, dahil na nagkakaipong maghanaw, malinig na siya.
Kamu man mga malinig na, alagad bako kamo gabos. Aram na Jesus kung si Isay an mapasaluib sa iya, kaya nagsabi, kun gabos, alagad pagkahanaw kan mga bitis, isinulot an alikboy asin nagsabi, nasabutan nindo kung ano ang ginigibo ko. Inaapod nindo ako na maestro asin kagurangnan. Tama ang sinasabi nindo, hulita iyo man nanggad. Kung ako sa indong maestro asin kagurangnan, naghanaw kan sa indong mga bitis, kamu man dapat maghanaw-hanawan. Ako nagtuo sa indong halimbawa, tanganing kung ano ang ginibo ko, iyo man ang gibuhon nindo. An marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw puan gabos para sa homilya. Diyos maray na hapon po kaninyong amin. Especialmente sa satuyang mga katuwang na padi, Father Pepe. So may bago siyang assignment this coming June 17. So maduman na siya sa Iriga, tanganing ipagpadagos ang sa iyang ministeryo. Siringman si Father Larry po, ngunyan po nagsiselebrar siya kang ika-15, ika-20 taon bilang padi. Palakpakan po niya to si Father Larry. Soon, he will be transferred to San Juan Bato as parish priest. So later na, kung siguro aram nindo kung sisay ang masalida. Pero magayon po na ngunyan na aldaw sa tuyang sa paagikan liturhiya, sa ngunyan sa tuyang ginigurumdom ang pagmukna kan duwang napakahalagang sakramento kang simbahan, iyo ang pagpadi asin ang Eucharistia. Ang tao po since the beginning pirming nagmamauot na magkaigwaning good memories, marhay na mga ginigurundom, maray na memories kan sa tuyang buhay digdi sa kinaban. Kaya siguro saro sa mga magayon na imbento kang tao, iyo ang kamera. Because gusto ninda na habang sila nabubuhay, may nababalik-balikan sindang mga images, tanganing magpagirumdum sa sainda kan mga magagayon na pangyayari sa indang pagkabuhay. Siyempre, nag-abot ang panahon na bako lang mga pictures o photographs na imbituman ang mga videos. So, kaya mayo po ning mga importanteng pangyayari sa tuyang pagkabuhay na mayo ning pictures asin mga videos. Tano, dahil gusto tang pirming magigirumduman ang mga, lalo na ang magagayon na pangyayari sa tuyang pagkabuhay. Although maski nga ni agkuguraan, igwa manggiraray ning video o kaya mga photographs na in most cases pagkatapos kang okasyon o kaya kang paglubong, I don't think binabalikan nindo yung mga photographs kang guraan o kaya mga videos. Sararuan sa nang hinihiling. Pero itong mga marahay na pangyayari sa tuyang pagkabuhay, lalo na kasal o kaya birthday o kaya mga important na event sa buhay kang tao,
gusto tang perming babalik-balikan. As in, ngunyan ng panahon, nananatili po ang sa tuyang pagmauot na makapag-create ng mga good memories. As in, ini pong kamautan na ini, nasusuplayan po o nagigibo ka mga inaapod nga itong mga content creators, as in mga influencers. Sinda ang naghihinguha na makapag-create, bako lang mag-create, kundi ma-preserve ang mga good memories sa satuyang pagkabuhay. Pero bago pa man nangyari ang gabos na ini, si Jesucristo aram niya ang mga bagay na ang mga aram ni Jesus na ining mga bagay na ini dapat maging parte kang buhay ning tao. Kaya bago siya nagadan sa iyang nagkigwa siya ning magayon na eksperyensya kaibaan sa iyang mga disipulos. Digdi po sa Ebanghelyo, while minsan binabasa ta ang Ebanghelyo, nag-a-appear po na very negative ang nangyari. Halimbawa, yaon po dyan sa pagnigar ni Judas o pagpasaluib ni Judas on the night before he was betrayed. Ini po so garo dark side kang pangyayari sa Last Supper, ang betrayal of Judas. Pero bako pong gabos negative o kaya bakong magayon, madiklom na pangyayari. Igwa pong magayon na nangyari kanbanggi bago si Kristo nagadan. Ano po iyan? Ini pong mukna niya kang sakramento kang Eucharistia. Sa Last Supper po, sinabi ni Jesus, uya ang sakuyang hawak, ini ang sakuyang dugo. So, ini pag-aantisipar kan mangyayaring kagadanan niya duman sa krus. So, idinulot niya ang sayang sadiri bilang kakanon para sa satuya. Kaya ginibo niya ang bagay na ini sa konteksto kang huring hapunan, kang huring pamanggi. Lain kayan, pinahiling niya man kung paano mamuot sa kapwa. Ini sa paaagi kan sa iyang paghugas kang bitis kan mga apostoles. Magayon pong isip-isipon na ang kagurangan mismo ang nagpaarog kung paano ang mamuot sa kapwa sa paagi kang paggibo niya kan paghugas kan bitis. Ngunya ng mga panahon po, igwa pong mga grupo nin mga tao nag-introducir kang paghugas bako lang si mga aro kay niya sa inutan tang mga apostoles na nakabado kan mga gubing kan mga apostoles kan mga panahon. Igwang itong nag-introducer na bako lang mga lalaki kundi may babae, may Muslim, may ibang relihiyon, may aki, may gurang, may sarong gurang o kung ano-ano pang mga sektor kang lipunan. Pero sa paghiling ko, sapat na po ining mahiling ta ang enot na ginibo ning kagurangnan. We can do those things in other ways. Actually, duman man sana po madalagan iyang ehemplong pinahiling sa tuya ning kagurangnan. But sabihon bako lang limited yan sa mga apostoles, kundi sa gabos na tao na posible niya itong paglingkuran pagkatapos kang seremonya niya ito ngunyan. Dahil iyan ang katuyuhan kung taano ta ginibo yan ni Jesus
tanganing arugon ta na maglingkod sa satuyang kapwa. Pagkatapos kang pagselebrar niya to kan Santa Misa, pagkatapos kan pag-ako niya to kan sa iyang hawak sa Eucharistia, na kung saan pagkatapos kang misa nagpupuon ang satuyang misyon na maglingkod sa satuyang kapwa. So iyan po ang sarong bagay, magayon na bagay na nangyari kan huring pamanggi, na kung saan ang kagurangnan nag-assume kang sarong papel, napakahalagang papel ng tagapaglingkod. Kung sa tuya pong magigirumduman ang konteksto o ang kultur o ang konteksto kang panahon ni Kristo, mayo pong ibang means of transportation ang tao kay itong panahon. Talagang kung mapasiring ka sa sarong lugar, talagang no choice ka kundi maglakaw. Ano po ang mangyayari kung halawig na pagkatapos kan halawig niya itong paglalakbay? Siguro na eksperyensyahan nindo kasuodma na nagprosesyon ka mo. Pagbalik nindo, makulugo na ang sa indong tuhod. Oh? Arog po kayan ang namamatian kan sarong naglalakbay na halawig. Kaya andam ang mga harong, kada harong igwayaning planggana na sisayman na napapagal, mahapit, asin nakaredy po ang warm bath dyan. Bako lang pong maimbong na tubig, kundi nakahanda din ang pagkakan. Kaya aram ninda ang eksperyensya kang naglalakbay, aram ninda ang pangangaipo kan sarong naglalakbay. Kay po ninda na mahugasan ang sa indang bitis, mamati lamang ning warm. Siguro kung nakakamati ka, kung iba sa tuya na nagkukuin sa spa, ibang klase ng relief ang namamatean. Sabi kayan, maski ang tataramo na restaurant, gikan sa, dyan po naghali ang word na restaurant sa siring na kaisipan. Rest and then pagkakan. May rest and then kasabay dyan ang pagkakan. Siyempre nagugutom kita sa paglalakbay. And asin iyan po ang tunay na nangyayari sa Eucharistia. We rest with the Lord and we eat the Lord Himself in a way, in the form of bread, sa forma kang tinapay. Ang Eucharistia po, iyo ang nagre-restore, nagbabalik kan sa tuyang nawarang kusog dahil sa tuyang paghalawig na paglalakbay sa kinabana ini. No? Aram ta na ang buhay tadigdi sa kinaban, paglalakbay. It's a pilgrimage. It's a journey. As in, along the way, namamati ang kapagalan. Kaya ino-preserve ng kagurangnan ang Eucharistia, tanganing maging gigikanan kan sa tuyang kusog na nawara dahil sa paglalakbay. As in, siring man, ang Eucharistia ang magtatao sa tuya ning kapanuan, kan na hinahanap niya to sa satuyang pagkabuhay. Kaya sa Eucharistia, ang kagurangnan, sabi kayan bako lang na itinataos niya ang sayang sa direl bilang kakanon, pero siya ang host mismo, ang taga-serbi, taga-tao kan sa tuyang pangangaipo. Napakaswerte niya itong mga bisita na apisar na tinatawag kita ning kakanon, we have a good host, very hospitable host, na bago pa man kita nagrarani, aram niya na kung ano ang satuyang pangangaipo
ino-offer niya sa iyang sadiri bilang kaibahan niya to sa pagpadagos niya to sa satuyang paglalakbay digdi sa kinaban. Kaya iyan pong inaako kang mga may helang, inaapo niya tong biaticum. But sabihon, kaiba niya to sa paglalakbay sa dalan. Via, meaning to say way. Si Jesus, kaiba niya to sa paglalakbay sa satuyang paglalakbay, pabalik duman sa kagurangnan, pasiring sa iyang kahadean. Iyan po ang nasa likod kang pagmukna sa tuya kang Eukaristiya. Kaya, sabi ko nga ni Kasubago, ang Eukaristiya, inaapod niya itong memorial. Memorial. Apisar na supper, it's also a memorial dahil pinagigirumdum niya to sa paagi kang pagselebrar niya to kang Eukaristiya ang mga marhay na bagay na ginibo ning kagurangnan sa satuya. Oh, it's a memorial. Kaya sa pagselebrar niya to kang Eukaristiya, igwa ning liturgy of the word. Pagproklamar kan sa iyang tataramo na mayong iba kundi ang pagsasaysay kan mga ginibo nin kagurangnan kaitong kapanahonan na nayaon po duma dyan sa banal na tataramon. Kaya sa Eukaristiya, in a way, may pag-iirestoryahan. Napakagayon baga, magayon ang eksperyensya niya to sa karakanan, sa meal. Dahil habang kita naghihiras-hirasan kan pagkakan, igwang irestoryahan. Yes, siyempre nag-irestorya kita sa mga magagayon na bagay na nangyayari sa tuyang pagkabuhay. Iyan po mismo ang itinaoning kagurangnan sa satuya sa paagikan Eukaristiya. Kaya, dahita pwedeng bilang makatoliko, dahita pwedeng ipagbaliwala ang Eukaristiyang ini na ipinagtao sa satuya ning kagurangnan na kung saan itinao mismo niya ang sa iyang sadiri para sa satuya. Pero dapat ay magdagos lang sa pag-ako niya to kang sa iyang hawak asin dugo. Dapat manudan din niya to na ihiras ang satuyang sadiri sa satuyang kapwa. Kaya iyan pong gigibuhon ta na seremonya na sarong beses sa nang ginigibo sa bilog na taon sa liturhiya, alagad nagkikrear sa tuya ning magayon na memorya kan enot ng ginibo ning kagurangnan kaitong panahon bago siya na nagadan. Kanhuring pamanggi bago siya nagadan, ginibong iyan tanganing urog na masabutan kan sa iyang mga disipulos. Sabi si Pedro, iyo itong naghapot. Grabe si paghahapot pa ni Pedro. Sabi ni Jesus, ngapit na aldaw masasabutan mo kung ano ang ginigibo ko. Minsan arog kita kayan, dakol kitang paghahapot kung ano ta ginigibo mo iyan. Oh. Ngunyan day mo pa masasabutan, pero ngapit na aldaw, masasabutan mo iyan. Asin iyan po, tunay na nasabutan kan mga apostoles pagkatapos kan pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Usually, first time na nahiling niya to ang sarong bagay, day pa-clear sa satuya. Garo sa classroom, primerong itinukdo sa imo, bako pa yan malinaw. Pero pag abot ang panahon, binabalikan ta, diyan ta nasasabutan kung ano ta siring. Arugman po kayan ang satuyang pagkabuhay, kaya magayon po na pinagpapagirumdum sa satuya ang mga bagay na ini. Asin, mayong ibang itinutukdo sa tuya ang kagurangnan sa paagi kang seremonyang nyato ngunyan, iyo ang sa iyang pinakaurog na tugon sa tuya. Siring na namumot kita sa mahal na Diyos, kaipuhan na mamot man kita sa satuyang kapwa.
Kaya iyan nga ning sinasabi ko na ining aldaw na ini, inaapod na Monday, Thursday, huli kang mandato, kan kasuguan sa tuya ning kagurangnan, na kamutan taan mahal na Diyos, asin kamutan an sa tuyang kapwa, siring kan pagkamot niya to sa satong sadiri. Amen. Isusunod na po niya to ang paghanaw kan mga bitis. Ang paghanaw ni Jesus kan bitis, kan sa iya mga apostoles, iwan sarong malinaw na paagi, tanganing ikapahayag ang Espiritong kinakaipuhan na mabuhay sa hawak ni Kristo. Ang simbahan na nagtripon para sa Eukaristiya, ang Espiritu nin pagkaminaruot-muutan, na pinapahiling sa gawing paglingkod sa lambang saro. Ang pagkamuot na may paglingkod para sa iba, iyon Diyos no na pagkamuot na yaon sa sarong Kristiyano, na handang idulot ang sa iyang sadiri, tanganing ang iba mabuhay. Paghanaw kan mga bitis. Tugon itinatao mo sa indo, pagkaminootan ka mo, siring kan pagkamot ko sa indo. Si Jesus nagkakurang na, naghanaw kan sa indang mga biti, asin nagsabi sa inda, ining halimbawa itinatao ko sa inyo. Tugon itinatao ko sa inyo.
Matindugpuan gabos para sa pagpamibi nin banwaan. Si Jesucristo ang kagurangnan, sinugukan Ama bilang surugoon ng Diyos. Siya napadigdi, bako na paglingkodan, kundi tanganing maglingkod asin itao ang sayang buhay sa gabos. Mamibi kita sa Ama, nan pagmanyunyato sa lambang saro, makaarog lugod, kan pagmangno ni Kristo sa to. Ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang simbahan, huli sa inspirasyon kan selebrasyon, kan Eucharistia, ikapahiling sa bilog na kinakban, ang imahe ni Kristo na mamuot sa gabos sagkod sa katapusan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing ang pag-iriwal, asin dai pagkairintindihan, mapauntok, asinan katuninungan maghade sa bilog na kinakban, susog sa tunay na pagkamuot, asin hostisya. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing kita gabos na nagtutubod, na si Kristo yaon sa konsagradang tinapay, makanood na mahiling siya sa arual daw niya tong pagtrabaho, asin sa mga manlain-lain na tao na sa tong pinaglilingkudan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing kitang naghihiras sa sarong tinapay, kan Eucharistia, makanood na maghiras kan sa diri, huli sa pagtabang sa kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Diyos asin Ama niya mo, gabos, aram niya mo na kung gusto ming mabuhay, susog sa Espiritu, nin sa imong aki, dapat na kami maglingkod na udok sa samong buot. Tabangi kaming maging kasangkapan ning katuninungan, asin tanda nin sa imong pagkamot sa kinaban. Inihinagad mi huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw puan gabos. Idudulot po ngunyan ang mga lana o olyo na kinonsagra kan Arzobispo sa misa sa Krisma. Siring na ang mga hade, asin propeta sa lumang tipan, linahidan kan Espiritu ng Diyos. Si Kristo linahidan man kan Diyos, sa pagharubay kan marahay na bareta nin kaligtasan. Si Jesus iyuan urog sa gabos na mga linahidan nin Diyos. Ngunyan sa paagi kaining mga banal na ulyong kinonsagra, napapakusog kita kan Espiritu kan Diyos, sa paagi kan bunyag, kumpil, orden, asin paglahid sa naghihelang, mga sakramentong itinugdas ni Kristo sa pagkamuot. Anolyo kan mga naghihelang. Lugod, ang naghelang na linahidan kining ulyo, mamatian ang pagmalasakit ni Kristo, asin ang sa iyang nakakaligtas na pagkamot sa hawak asin sa kalag. Pag umawon ang Diyos sagkod paman, Ang banal na Krisma. Ninhuli sa paglahid kaining pinahamutan na Krisma, lugod ang mga aki asin ang mga gurang na nag-ako kang bunyag asin kumpil, asin ang mga padi na nag-ako kan orden, mamatayan ang grasya kan balawg ng Espiritu Santo. pag umawon ang Diyos sagkod paman,
Dida pong idulot si mga botelya itong punta sa Kwaresma. Pwede pong isunod sa pagdulot. Kung igwa po ka mong ko itong botelya para sa 40 sa Kwaresma. Asinin sa mo kapagalan, tinapay buhay, dulot minyan, sa imo Magpamibig ka mga tugang, tanang sa kuwas sa idong atang, magkanigong akoon, kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamurawayan, kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, warasan sa mo na maninigong makisumaro kayning mga misteryo, na sa lambang pagrumdom kayning sakripisyong sineselebrar, nahahaman ang gawi kan pagtubos sa mo, kuli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imo nga espiritu. itaas ang mga puso. Initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na dani asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkuran na padi, sa pagtugdas kan forma nindani na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sa diri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot ka ini sa pagrumdum sa iya. Pagkinakanmi ang sayang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag ininom mi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang kabos. Kaya maugayon na Ama, kaming nakikimaherak sa imo, nagpapamibi asin nagahagad, huli kay Kristong aki mo sa mong kagurangnan, na akuon mo, asin bendisyonan, ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian. Siring man, na inot na idinulot mi sa imo para sa banal mong katolikong simbahan, papagkanig ko ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon asin mahadaan sa bilog na kinaban, kay ba kan surugon mong si Francisco na samong Papa, asin kan obispo ming si Rolando, pating kang gabos na nag-aataman, susog sa katotohan kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Giromdom makagurangnan ang mga surugon mo. Asin ang gabos na yaon digdi, nan pagtubod midbid mo asin ang dibusyon ara mo, para sa inda nagdudulot kami sa imo, siring na sinda nagdudulot sa imo, kayning sakripisyo nin pag-umaw, para sa inda man sana asin para sa gabos nindang katuod, para sa pagtubos, kan sa indang makalag, para sa paglaom, kan sa indang kaligtasan asin karahayan, sindang nag-uutob kan mga panuga ninda sa imo Diyos na daing katapusan, buhay asin totoo. Sa parapakinabang asin magalang na pagrumdum, enot kan mamuraway na Maria, danay na Birhen, ina kan Diyos, asin kagurang na nyamong sa Jesucristo. Siring man, ki San Jose, esposo kan iyuman sa nang Birhen, asin kan sa imong mga santos, apostoles, asin martires, ki Pedro, asin San Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan asin Pablo, Cosme asin Damian, asin kang gabos mong mga santos, huli kan sa indang mga merito asin pamibi, itugot mong pakusugon kami, kantabang kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay. Kaya ining dulot niya mo bilang masurgon mo siring man kan bilog mong pamilya, namibi kami kagurangnan, na magayagaya mong akuon asin husayon mo ang samong mga aldaw,
sa imong katuninungan. Dangan hawason mo kami sa daing tapos na padusa, asin ipagbut mo na kami makabilang sa katiripunan kan sa imong mga pinili. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, namibibi kami o Diyos, na sa gabos na bagay, ining mga dulot, papagkanigon mong bendisyonan, midbidon, parigunon, gibuho na maninigo asin mauuyunan. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan aki mong urog na namumutan, sa mong kagurangnan na sa Kristo, bago kan aldaw kan pasyon, nag-ako siya nin tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot. Asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo, Diyos Ama niyang makakamhan. Pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, Magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pag-ako niya kaining mahalagang kalis sa mga banal asin mahal niyang kamot. Pagpasalamat giraray sa imo, nagbindisyon, tinao sa mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos asin maginom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Kagurangnan, kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong banwaan, ginigirumdom ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit, kan iyo man sa ng Kristo sa imong aki, sa mong kagurangnan. Nagdudulot sa imong malinawon na kamahalan, hali sa mga balaog mong itinao, ining osyang dalisay, osyang banal, usyang daigdigda, banal na tinapay nin buhay, na daing kasagkoran, asin kalis nindani na kaligtasan. Lilingya ini, kan maugay asin matiwasay mong lalawgon. Asin ako ang banal na sakripisyo, daing digtang ostya, siring na pinagkanigo mong maako ang mga atang, kan surugon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan sa mong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo, kan urog kahalang kaumong padi na si Melkisedek. Nakikimahira kaming nagpapamibi sa imo Diyos na makakamhan, ipagbuot mo na ini darahon kan mga kamot kan banal mong anghel, sa sinanglitan mong altar, sa tubang kan Diyos nun mong kamahalan, tanganing kaming nagpapakinabang kang urog ka banal na hawak kasindugo kan sa imong aki, sa pakisumaro sa altar na ini, anas mapano manlugod kang gabos na langit no na bendisyon asin grasya.
Girumduma man kagurangnan an mga tugang niya mong gadan na nainutnan sa mo, may tanda asin pagtubod na nagtuturog sa katuninungan. Nag-aarang kami kagurangnan na sinda asin ang gabos na nagpapaingalo kay Kristo, matawan man likod ning lugar, ning kaginawahan, liwanag asin katuninungan. Kami man na mga surgoon mong para kasala, naglalaom na sa dakula mong pagkamaherakon, papagkanigon mong tauanin kahirasan sa pag-iriba, kan banal mong apostoles asin martires, Juan, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, asin kabus mong mga santos, namimibi kami, akon mo kami kan sa indang pag-iriba, ika na daing nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagwawaras kan kapatawadan, wali ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Magawa kami sa gabos na maraot, namimili kami kagurangan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nakahalan kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong sa magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin saimo nga Espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda ning katuninongan. Be with you. Peace be with you. Maluhod po ang kapos. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, makuha kong maninigon ay kamagdagos sa kuyang haron. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
na pagtubo. Jesus, ikaw ang kailihan sa oras din kamunduan. Simo pagkamuot, daig nasa koras, Jesus, ikaw ang kapanoan, tinapay kasinarang, ikaw ang sakramento, pastorin sa buong puso. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, orasan sa mo na siring na binago kami, kan pamanggikan sa imong aki. Sa panahon na ini, magkaniguman kaming mabasog kan bagay na nagdadanay. Siya na nabubuhay sinaghade sa kapanahonan kan mga panahon. Isusunod na po niyato ang paglipat kan Santissimo Sacramento sa altar. Nen reposisyon. Maluhod po kita.
mundag huli sa tuya. Sa tunag isumaro, sa magkatutuhan, at kabuhay sa kinaman, magayon katapusan, at puri niyang pamangkin, isitulos kaibahan, inutom ang katugunan, sa diring magkakamot. Dosing apostoles tinawag, buhay niyang sinanglitan, verbo na ni Pawong Mulay, at sinani tinapay, harap na ni Dugong buhay, minsan dahil nakikita, at nalagni pa sa liga, pagtubot malaaga. Pinagidam ni Maria, na mundag huli sa tuya, sa sato ng isumaro, sa magkatutuhan, pagkabuhay sa ginawa, magayon katapusan, at puri niyang pamangkin, isipulos kaibahan, inutom ang katugunan, sa diring magkakamot.